Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain. Amin. Ulangi sedikit ke atas. Dan sesungguhnya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sesungguhnya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulul malaikah baitan fihi qalbun aw suratun. Al-hadits. Artinya tiadalah masuk malaikat akan rumah yang ada padanya anjing atau gambar. Sudah kalau minggu semalam tuh dijelaskan. Jadi bilanya ada anjing kah di perumahan kah atau di pelataran toh, atau ada gambar itu gambar lukisan pakai tangan nang pakai cat, apakah orang bahari gitu kan. Nah lalu pula penggambarnya itu bilainya sabigian awak, tapi mau ingat pinggang aja pada papaknya itu gambar nih lain foto cetakan tuh lain. Kalau kan gambar berusaha kumpul pada kan gambar nang lukisan ada gitu kan. Nah terus pulang, siapa saja yang bersifat dengan sifat anjing maknawi itu, menyakitilah ia menyalak, dan larilah malaikat daripadanya, dan tiadalah masuk ke dalam rumahnya. Bila kita tuh ada bersifat nang kayak anjing, kada mau masuk malaikat rahmat ke dalam rumah, lari malaikat. Anjing itu menyakiti di orang padakah? Bahkan bila diikutnya apa penyakit rabies kan di orang itu tetap. Nah sama bila kita menyakiti hati orang lain, sama tuh juga tak. Malaikat rahmat kadang mau masuk ke dalam rumah. Kayak apakah kata-katanya merasa orang tersinggung atau tersakiti, kadang jadi pemikiran di dalam hati. Nih malaikat rahmat kan masuk ke dalam rumah. Di pelataran depan diren orang dikuyai. Sawat aja menunggu sayur atau orang bisa bete. Malaikat rahmat aja get pinggir timbuk karena masuk ke dalam rumah, sakarnya pak mundur malaikat rahmat. Kenapa? Karena di pelataran menguyai di orang. Maka malaikat rahmat kada mau masuk ke dalam rumah. Dan bahwasanya pelajaran manusia itu dengan perantaraan malaikat. Bermula akhlak yang tercela itu diketahuilah pada kitab yang membicarakan akhlak atau kelakuan. Dan kitab kami ini tidak memuat dan tidak menerangkan hal itu. Nah ini di dalam kitab sini kada sih ditulis tentang masalah akhlak. Kenapa? Karena banyak banget pembicaraannya kada muat kayaknya aja ujar musannif nih. Awal tentang masalah akhlak aja kayaknya. Tapi pilihnya Anda cari kitab nang lain, belajar kan guru nih tetap. Bisa apa guru tuh mengira akan kayaknya. Maka para thalabul ilmi wajib menjauhi akhlak yang tercela. Artinya akhlak nang kada baik wajib bagi orang penuntut ilmu untuk dijauhi. Banyak macam-macam aja akhlak nang kada baiknya tetap.
tingkah laku nang kada baik itu macam-macam itu tuh bisa aja sudah mengira akan. Sakula sudah SMP, sakula sudah SMA, sakula sudah kuliah, bahkan S1, S2 bisa aja sudah membeda akan nama nang baik nama nang kada bisa sudah itu tuh. Bila inya kada baik jangan digawi, bila inya baik gawi asitu. Terlebih khusus daripada sifat takabur. Nah ini orang penuntut ilmu jangan pindah ada di dalam hati sifat sombong. Dan apabila takabur, arti takabur itu sombong, maka tiadalah hasil akan ilmu. Bila buan penuntut ilmu itu ada bersifat sombong, kada mau dapat ilmu, kada mau dapat itulah. Walaupun mengaji 5 tahun di pesantren kah, majlis taklim kah, atau yang semacam pengajian yang kayak ini nih, bila inya ada bersifat sombong, maka kada mau masuk ilmu. Mantul ilmu tuh mantul. Berkata ulama, ini perkataan ulama, bermula ilmu itu lari dari orang yang takabur. Kada mau, kada mau masuk ilmu tuh orang yang sombong. Seperti banjir, tuh banjir, jangan bacanya banjir lain. Titik 3 kah, itu kah? 3, kena mau titik 3 dibaca cak ini dibaca cik banjir itu jangan itu tuh. Lihat keadaannya tuh, lihat bacanya sesudah banjir kenapa yang lari daripada deretan yang tinggi. Maulah banjir lari dari dikira akan banjir nang rasuk nih maknanya nih. Seperti banjir yang lari dari dataran tinggi. Nang orang nang banjir itu kan banyu itu pasti layaunya atau larinya katapat dataran yang rendah. Artinya bila orang nang menuntut ilmu ini, bilanya anak masuk ilmu, orang tuh harus bersifat tawadhu, rendah diri. Nah itu tuh makanya bilanya hendak nang kayak banyu dia maulah banyu malu apa yang namanya banjir apa ke atas kan mau pastinya apa ke bawah. Banyu itu bagaikan ilmu mengalir apa ke bawah. Nang di bawah ini bagaikan orang yang bersifat tawadhu. Semakin banyak tawadhu, semakin banyak menampung ilmunya gitu tuh. Semakin kenal luangnya, semakin banyak menampung banyunya. Nah, tapi di sini orangnya ada yang sombongnya, tawadhu bertahan di sini. Dan dikatakan ulama, kemuliaan itu ilmu datang bukan karena usaha, tetapi karena karunia dari Allah. Nah ini nih, jadi nang orang mendapat kemuliaan itu bukannya karena usaha kada, itu datangnya daripada karunia Allah. Maka berapa banyak budak menempati ia akan tempat merdeka, dan berapa banyak orang yang merdeka menempati ia akan tempat budak. Berapa banyak tuh orang tuh pembantu lagi bahari tuh budak tuh pembantu, sekalinya orangnya mulia tuh banyaknya tuh lagi bahari gitu tuh. Sebaliknya juga banyak benar orang nih patuanan majikan, sekalinya hina orangnya hina pada pembantu. Wah ini nih. Walhasil, kesimpulan, Al-Imamul Ghazali menyebutkan beberapa tugas ini beberapa perintah bagi seorang murid atau penuntut ilmu. Nah ini kita nih penuntut ilmu, kalau nih ada perintah ini nih, jangan kali digawi. Ini ujar Imamul Ghazali. Imamul Ghazali ini kita sidin kutubul ilm, mencakup semuanya ilmu. Nah, wali kutubnya kutub ilmu kan gampang-gampang, tapi sidin menjabat kewalian menjadi wali kutub sehari aja meninggal sidin. Ayo orang jadi wali kutub ini kan gampang-gampang menahan belatnya. Lakukan orang bursa kumpul tuh sidin tuh nah wali kutubul akwan kita sidin sama orang Syekh Saman Al-Madani
Tapi sidin tahan panahan apa nang diberi oleh Allah Ta'ala bela itu sidin menyandangnya beritahu seluruh nang khususnya di Kalimantan sidin termasuk kita di Maunang sidin penyandang belanya itu tak. Ada orang tuh datang arwah guru sakumpul lagi sidin hidup. Bepandiran lawan arwah guru sakumpul ya Zaini Abdul Ghani kayak apa garam nih bala Kalimantan rasanya. Coba pang nih aku menyandang ayo pang kayak apa? Ujar guru sakumpul kalau pindah ada tahan nih kam. Dicoba dahulu. Ujar guru sakumpul sini beparaktikan anak tahu bala di Kalimantan. Sekalinya disampukakan sidin kapal lintuhut nih sampukan sidin kapal sama kapal besampuk sekalinya talukup ada sambuk. Ampun ayo kada tahan lagi aku ya Zaini kada tahan lagi. Ujar guru sakumpul ayo kitar kapal lintuhut ikan angkat kepala ikan imbah diangkat nah kayak biasa aja hampir merasa sakit. Nah uji guru sakumpul kayak itu tuh rasanya bala di daerah Kalimantan itu tuh rasanya. Ayo pada orang itu makam wali anak merasai menyandang bala Kalimantan kada tahan terukuk. Makanya guru sakumpul tuh sidin bilang banyak cobaannya garing terus sidin. Ada gempang-gempang bala di Kalimantan ini ada gempang-gempang. Hebat deh. Untung juga kita ada basic nih namanya menyandangkan bala. Sampai sidin meninggal sampai wayah ini tetap sidin penyandangnya balanya. Walaupun sudah sidin wafat tetap titel kawalian titel wali kutubul akwan masih belum dipindah. Karena masaknya atau waktunya orang menyandang kawalian wali kutubul akwan ada menyebutkan para awliya Allah 100 tahun atau 200 tahun. Tapi kebanyakannya ulama menyambat 100 tahun itu tugasnya kita. Sampai 100 tahun hanya dipindah. Syekh Muhammad Arsyad lawan arwah guru sakumpul halatnya kurang lebih 100 tahun. Meninggal Syekh Muhammad Arsyad 100 tahun halatnya hanya lahir Syekh Muhammad Arsyad. Kenapa arwah guru sakumpul? Sidin kenapa penyandang badannya sampai wayah ini tetap arwah guru sakumpul penyandang badannya sampai 100 tahun kena ini tetap. Bilinya sampai 100 tahun kina ada pulang diangkat menjadi aulia Allah. Pindahnya siapa kena itu pindahnya kena atau cucu buyut sidin kah kena dia sampai 100 tahun ini tetap. Nah kita ini bisa tetamuin lagi nah kayak guru sakumpul kita masyhurnya. Kita kada tetamui dia tuh kalampayan ya kalau 100 tahun wah ini 200 tahun tuh deh 200 tahun silam kita kada tetamui sekalinya nang keturunan angka 7 kah ke depan kah guru sakumpul nih angka 8 kah leh angka 7 kah. Nah saya tetamui cucu buyutnya aja. Nah ini kita pulang siapa yang nang 100 tahun akan datang kayaknya bisa kada tetamui itu tuh kita. Nah ini tugas bagi orang yang menuntut ilmu. Di antaranya pertama ini perintah mendahulukan kesucian jiwa dari akhlak yang hina. Dibuangi akhlak nang kada baik itu dibuangi. Karena akhlak nang kada baik itu sifatnya tuh hina. Ini tugasnya orang menuntut ilmu gawi nang kada baik itu api. Dan sifat-sifat yang tercela gawian nang kada baik dipandang oleh hukum syarak itu tak. Gawian kada baik nang dipandang oleh hukum masalah tasawuf. Gawian kada baik nang dipandang oleh hukum tentang masalah tauhid itu dihindari. Gawian nang sifat nang tercela itu nang kayak apa? Seperti sombong, ujub, riya. Nah, itu hindari ini tak. Ini ujar Imam Ghazali nih. Bila orang menuntut ilmu jangan ada di dalam hati sifat nang kada baik, lakon sombong, ujub, riya, itu tah. Jangan sampai ada. Nah, itu perintah sudah sebutin sudah. Yang kedua yaitu perintah daripada Imamul Ghazali mensedikitkan hubungan dengan kesibukan dunia. Jangan tapi banyak ngurusi dunia. Ini hari-hari mulai besokan sampai tang hari. Kenapa urusan masa dunia HP aja dipicit. Kalau dia makan hanya sampai betul makan langsung ambil HP belum dia bakacau HP aja dipicit.
Ayo nih. Betuntong sambil maghrib HP pulang. Sampai Isya HP terus, sampai yang aja ada Isya. Betul pulang ke sini HP aja pulang dipicit. Nah ini bujur ini nih. Padahal itu peraturan lagi dahulu toh. Peraturan yang kita belajaran itu toh. Bila inya sudah sampai di halaman HP jangan dibuka lagi. Itu sudah peraturannya itu toh. Ini nang buat lalakian nih. Begini pada tahu. Bilanya masih aja diambil oleh arwah. Arwah siapa? Mentuha atau arwah siapa? Nah, sariki sidin, dimamai sidin itu lah. Menebetak sidin ke pelataran lah. Imbas sidin meninggal, belum setahun lagi mulai pulang. Nah, iya benar nih. Kalau sidin saya benar atau bilanya sudah mengandalkan dereen duduk di pelataran lah dia dengan HP ini mancalang sudah mata gitu tak. Selama masih idin hidup le kan kemadinya lagi diendang oleh HP dulu lah. Imbas idin meninggal sekalinya umat HP aja. Jangankan di pelataran masuk ke dalam rumah aja HP aja gitu tak. Imbas masuk ke dalam rumah duduk HP pulang dicabut. Asal unda tadi mbak duduknya itu sekalinya apa kitab nabi buka sekalinya HP kan unda dia pulang nih sampai anak mulai ila hadratin nabi itu HP aja sampai al-fatihah HP aja hanya membaca hanyarnya ampe imbahan kami cek sendiri higa ya nah iya ada tahu juga ya di dalam juga ya ujur lah pak ada tahu. Itu urusan dunia itu tuh dikurangi itu tuh. Apalagi orang menuntut ilmu apa ruhaniyah atau ruh pengarang kitab pas waktu ditawasuli ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam nah khususan ila ruhi siapa pengarang kitab sidin datang imba datang sidin liati orangnya siapa nang hadir dipandangi sidin, oh ini orang yang hadir, oh ini orang yang hadir, oh ini orang yang bujur menuntut ilmu, oh ini anak bangun aja nih. Wajar sidin apa dengan doakan orang lain ini. Sekalinya ada yang membuka kitab nih, mau tolak akhir sebelum mulai belajar, oh nah aku nih mendoakan ini, nah wajar sidin. Nah ini nih. Malam Seninnya kah HP juga diendang. Malam Rabunya di sini HP juga. Malam Jumatnya HP juga. Tapi udah berdiam. Letakkan bang dulu sadar kata berdiam. Nah malam ini ya tak uyaknya nih. Amun di majlis taklim ada dia orang menasihatin kayak itu tuh seadanya aja di majlis taklim. Masih kakak yang penting ceramah tuan gurunya. Ada kita nih kitab mau kada mau umpatin apa nanti dalam kitab. Dia perkataan Imam Ghazali nih, wali kutubul ilm atau wali kutubul ilmu semuanya mencakupi ilmu napanya hadiah ada anu Imam Ghazali. Bilanya kada maasi anu Imam Ghazali maka kada harapan mendapat ilmu. Wah, ayo Imam Ghazali kada gampang-gampang ini nih. Karamat sidin tuh Imam Ghazali mengarang kitab Ihya itu nah. Ayo, pulpinnya seorang bergerak seorang. Pulpin bergerak seorang tuh lah. Kada gampang-gampang. Karamat sidin. Kenapa matinya Imam Ghazali mendapat karamat? Karena Imam Ghazali mengambil ilmu atau menuntut ilmu anu orang sederhana, kada pandang penampilan. Tukang jahit sepatu di pasar, ayo. Namun kita mencari guru tukang jahit sepatu di pasar, kada pandang untuk ke situ. Orang bahari masalah ilmu kawalian ditutup-tutupi, bahkan kan mubongkai ada yang sampai kamati kan mubongkai. Imbah mati hanya mengeluar karamat. Ayo. Imam Ghazali manapun anu nak ading
Ding, ikam di mana belajar matinya diberi oleh Allah Taala kekasapannya? Di mana? Ikam berguru di mana? Ujar nang ading si Ahmad nih. Barangkali pian bisa kadeta tuntut mau kasih tau. Kenapa? Pokoknya pak gurun sederhana benar. Pakaian nang bari maras benar. Amun orang sapat memandang sakilas saja kada menyangka bahwasanya orang tuh ada misi ilmu. Kada ujar Imam Ghazali, aku hakun kayak apa aja ikam bisi guru nang kayak apa aja guru ikam, walaupun guru ikam nih bajulan tapai kan pada dasarnya. Ini tong jahit sepatu di pasaran. Amunnya pian hakun ujar si Ahmad nih, cariha di pasar. Bilanya ada di pasar tukang jahit sepatu tuh iya pak gurun itu kain ujar si Ahmad nih. Ngaran Imam Ghazali anak menuntut ilmu dicari si dia. Sampai ke pasar betamu pian ilah ngaran pian ini ya ujar si dia. Pian adalah bisi anak murid si Ahmad tuh ading ulun itu. Oh iya kah ujar si dia. Kan nyepan jarak aja. Bapak kenapa ujar si dia. Ulun di sini anak menuntut ilmu anu pian. Ikam pada supan kah ujar tukang jahit sepatu nih menuntut ilmu anu tukang jahit sepatu. Padahal ikam alimnya luar biasa. Ikam banyak bisi murid, banyak benar ikam bisi murid, bahkan ikam banyak ma'alimakan nyurang berkah ikam enggak. Ikam menuntut ilmu anu aku nih tugasku gawianku tukang jahit sepatu. Oh kan papa uji Imam Ghazali nang pantai ilmunya. Tapi ujar si nang tukang jahit sepatu, ikam sanggup garang. Hati ikam tuh sanggup garang amun aku suruh napa daulat punya amun aku suruh ikam hakun kada kan ngaran Imam Ghazali nak menuntut ilmu hakun liwat tawaduknya itu tak Imam Ghazali mendatangi guru adingnya di pasar nang tukang jahit sepatu bebulan bagamis ngaran tuan guru besar. Iya mendatangi lalu behadap lawan tukang jahit sepatu tadi. Sekalinya disuruh oleh tukang jahit sepatu tadi sapuyakan tuh tahi lancong nang ada di para tamu aku nih lawan bulang ikam. No ayo. Maka orang besar nih hakon Imam Ghazali mamacul bulang disapuyakan si din tahi lancong dah. Pacul jubah hitam tuh dipacul sapuyakan nih nang ada sampai dari garijat nih. Sehingga apa kade bebulang, kade bebaju gamis lagi, kade baju jubah lagi. Nah, ayo, amun kita sudah jadi tuan guru besar, kade pan hakon mau belajar anu tukang jahit sepatu, kade mau. Nah, ayo, bepandir aja, pandir kade dengan sabigi guru, kade belajar Imam Ghazali anu tukang jahit sepatu tuh kade deh. Tapi ngaran niatnya anak mandi berkah anu nang tukang jahit sepatu mandi berkah ilmunya sudah tuntung malapakan sakanya ujar nang tukang jahit sepatu ikam bulik lagi ikam lagi nang ada anu aku ini sudah ada ikam nang ada karamat anu aku ini ada sudah ikam aku serahkan sudah bulik Imam Ghazali imba bulik malam mengarang kitab sakanya pulpin seorang nang berjalan lagi zaman sidin belum berguru anu tukang jahit sepatu kade bakaraman manibul nang nih manulis kitab nih mang berjalan seorang ada. Nah tiap malam sidin manulis imbah nang belajar anu nang tukang jahit sepatu tadi mami ilmunya hanya pulpin berjalan seorang. Bila sudah habis nang tintahnya nang ada di ujungnya becalak seorang karena nota nama ngarannya kade dalam tintahnya nih tuh. Jadi Imam Ghazali meretakan aja, oh maju nggak kan dilepah Imam Ghazali sampai untung ya kitab Ihya itu tuh. Makanya kitab Ihya itu dibaca di atas langit oleh buat para malaikat. Ada kitab Pak. Bahkan kitab Imam Ghazali, kitab Ihya Ulumuddin, andai kata ada dari kitabnya sesudah Al-Quran. Andai kata, tapi kan ada lagi bang. Tapi andai kata ada kitab yang diturunkan oleh Allah ke dalam dunia sesudah Al-Quran dijadikan kitab tuh Imam Ghazali itu nah, ya kitab Ihya itu tuh.
Kada sempurna kealiman seseorang amun inya kada belajar kitab Ihya Ulumuddin, kada sempurna kealimannya. Itu lengkap beritaan itu tuh, fikihnya, tauhidnya, tasawufnya lengkap situ tuh. Berapa kahwe ini deh? 4 biji ini tuh tuh. Berapa kahwe ini harganya andel. Kan ayo, kenapa Imam Ghazali karena mendapat karamat nang bajalan seorang tuh nah pulpit mengarang kitab karena sidin bersifat tawadu anu tuan guru atau anu wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ini nih. Dirinya ada gitu toh, nang ibarat nang sifat sombong dibubuangi aing itu tah. Nah. Dan menjauhkan dari keluarga dan tanah air. Karena dapat menyibukkan hati dan memalingkannya hati dari menuntut ilmu. Bila orang menuntut ilmu tuh berpisah lawan keluarga, ya kalau masih mengundok itu tak. Ada nang kamar Tapura, ada nang kandangan, ada nang Jawa, ada nang Mesir. Nah, tuh berpisah nih tak. Lawan keluarga, lawan tanah air berpisah. Amun orang menuntut ilmu, amun kada hakon berpisah lawan keluarga. Kaina hatinya nih bimbang. Ya rancak tak umur timbul kena ampeh ini tuh tak. Ini mau masalah keluarga ini menjadi bimbang hati. Kalau kagenangan tulak umpamanya sakulah nih. Kaborong taal umpamanya tulak sakali kagenangan anu mama. Esuk harinya boleh tulak ke kandangan sakulah saminggu kagenangan anu abah boleh. Nah, ini memalingakan hati ini ngarannya nih. Ujungannya apa? Ampe sakulah. Makanya bila orang tuh hendak menonton sakulah, keluarga harus dilepas dahulu. Artinya ikhlas berpisah lawan kuitan, ikhlas berpisah lawan mama abah, ikhlas berpisah lawan keluarga, ikhlas berpisah lawan kampung. Ini minta izin anu paguruan guru anak murid ngapa kagenangan di kampung guru nah kagenangan di kampung mbana juga ulah anak murid guru anak napa di guru urang kagenangan di rumah nah bilanya kagenangan di kampung kagenangan di rumah kagenangan anu kuitan foto digambar besok gambarnya tuh lah kapunduk urang kagenangan anu si jangan foto juga ingatnya. Inya kebanyakannya membuat orang ampi sekolah itu kebanyakannya tuh halangannya yang pertama masalah ungkus, yang kedua masalah kabibinian tuh kebanyakannya itu dah. Kali sikung dua ampi karena babinian digesaknya oleh babinan asik masih beletang. Bilanya lah kada beletang, awal kawin on 3 kampian. Nah, lupa nunggu yang ulama bisa pulang mah nah apa aja kita ampe pikiran gua pada karuan nah apa orang nak kawin nah ya ini nih anak kawin ini untungnya kita belajar ini untungnya amun belajar kitab taklim nih di pesantren amun di pamangkeh itu amun kada setahun ke atas kada kita beca ini nih taklim nih amun setahun di atas kada kita beca. Nah, ini untung belajar ini. Yang ketiga, perintah dari Imam Ghazali bagi orang yang menuntut ilmu, tidak sombong karena ilmu. Jadi bila orang tuh sudah mengaji, menuntut ilmu, ada bisi ilmu, jangan sombong. Jangan tidak merasa harap daripada kakawanan. Mantang kawan kada dapat bisa dapat baca kitab umat di hulu-hulu teh diketawa jangan diga disuruh membaca ada bisa apa dapat kah kada kah baca dahulu kenapa bacaannya ini bila kada dapat baca ada kawan di higangnya bacakan ini kada hakun membaca disuruh baca ada hakun amunnya kada hakun kayak apa anak bisa ini tetap alih dia nah, yang penting lu jangan sombong dulu karena bilanya sombong kada mau dapat ilmu kada masuk
dan tidak menantang guru. Namun dia serahkan kendali urusannya kepada guru. Guru tuh jangan ditantang, uja guru jangan digawi. Inya digawi kenapa? Uja guru ini kada boleh, kenapa digawi? Uja pangguruan dirinya belajar lah, jangan mecek HP. Jangan digawi, ini tetap jangan mecek HP. Uja pangguruan bilanya orang bujur-bujur niat anak belajar, bilanya sudah andak sapi dan motor, HP itu dimatiin. Bilanya ada anak dimati buat dalam kantung, bilanya sudah naik ke dalam rumah, HP itu jangan dibuka. Inya dibukanya, diendapnya, dipicik-piciknya, ini ngarannya menantang ini deh. Ini nasihat. Ad-dinu nasihat. Agama itu nasihat. Jadi bila orang beragama Islam tuh hakun dinasihati, makanya. Siapanya kah? Polisinya kah? Gubernurnya kah? Asal beragama Islam aja tuh harus menerima nasihat gitu tuh. Ini. Nah, ini masih gak ada kah? Malam Rabunya kah? Malam Seninnya kah? Malam Jumatnya kah? Bininya sudah tuntung, ayo kasih tuh picik napa kah lagi? Doi cek tenang gitu lagi masa tuh urusan bernyawa aja lagi. Unda aja dia ada di nyawa, unda mati ya. Tak aja ada di nyawa, unda mati. Ada dulu bahasa autonya aku itu kan? Ikan kan aku kah outnya? Aku nggak ada salah bahasa Sungai Pitamo. Aku pun kawan Sungai Pitamo di Martapura juga. Nah terus tempat di dekat jalan tempat akhir itu tak. Nah Sungai Pitamo situ ada tak. Nah kampung situ jadi nyampe aku tuh tak kawan itu out kayak gitu lain lain. Masih kan ada deh. Nah ipang kayaknya liatakan dan dulu HP kan ada kan dipicik. Bini sudah tuntung, ayo kasih masalah, malaman masih itu kan bikin HP dari masalah. Tapi sebelumnya kan usaha bikin HP, paling ada sajam, kan sawat sajam itu toh. Tapi kamu sudah tuntung, ayo lagi. Dan mendengarkan nasihatnya tuh nasihat guru, dengarkan uji perguruan. Walaupun nang tukang nasihati anom. Nih unda nih kurang lebih umur berapa? Ya 32 tahun. Adakah yang lebih pada 32? Nah masa Tuhan nih. Dan hari ini itu tuh. Bila asa patut terima, bila asa kada patut kan usah diterima. Ambil baiknya aja, kada salah dia. Nah, ini ujar Imam Ghazali dengarakan guru-guru banasihat tuh dengarakan. Walaupun nang tukang nasihati anom tapi bujur. Pandang kata-kata napa? Pandang ucapannya, jangan dipandang nang tukang ucap. Amun kita memandang perkataannya, mau itu asik nih tetap. Tapi bila yang memandang tukang ucap, kan masian. Nangka anak juga ya. Yang memandang rupa, yang memandang umur. Coba pun memandang kata-katanya. Oh, ini perkataan aulia Allah. Oh, ini perkataan Rasulullah. Nah, mau tuh menerima itu tak. Makanya bila orang memandang nang tukang nasihati, pandangannya karena umur, karena rupa, kadang mau menerima. Tapi bila orang tuh memandang perkataannya, mau tuh menerima itu tak. Ambil yang baiknya aja lah. Jangan yang buruknya. Yang buruknya bener layau. Atau kan di layawi kita buringan nih. Ya ada yang terlukup sudah nih. Maasi anu perguruan taat, anu perguruan ayo orang bahari itu nah. Orang bahari ini kejadian asli nih. Orang tuh gawian maksiat habis beritaan maksiat digawe. Sirek aja sebuting nangkan digawe.
kakawanan penuntut ilmu nih. Jadi nang gawian nang kada baik tadi teh tabuka hati anak melihat rupa paguruan. Jadi singgah di muka rumah paguruan peribasa kita di pinggir timur tuh bagana melihat guru turun anak mengajar ke tempat pengajian. Niatnya sudah di dalam hati, aku hari ini anak memandang rupa tuan guru. Niatku anak mandi berkah, mulai ujung rambut sampai ke betis aku anak mandi berkah. Ayo gawiannya nak ada baik nih tetap. Sebelum memandang tuh gawiannya habis maksiat digawi, sabuting syirik aja tadi digawi. Sekalinya turun tuan guru tadi teh melihat nang si pemuda nih dipandangnya mulai ujung kepala sampai ke betis, niatnya mandi berkah. Simbah tuan guru keluar, ya sudah. Tuan gurunya masuk ke tempat pengajian, ada nang tadi teh bulik. Nah, memandang aja. Imbah bulik berjalan di 3 langkah, sekalian datang anak murid tuan guru tadi teh. Manjinggah anu tak nang malih tuan guru tadi teh, kenapa bulik? Ayo kita belajar anu guru kasih. Kade jin ajarnya. Kenapa kade? Aku anak bulik aja dulu nah. Kenapa ya anak bulik? Masih. Ujarnya aku cukup aja memandang rupa guru tadi aja sudah. Kayak itu, ayo aku tulak lah, tulak kan ujarnya. Tulak. Jadi pengajian sudah habis, tuntung sudah, sekalinya nang anak murid tadi tiba kisah anu paguruan. Guru ulun tadi ti ada tetamu guru nang si anu nitu nah. Mamandang pian, mulai pinggir timbuk mamandang pian. Inya tadi berpadah niatnya nak memandang pian. Niatnya apa adanya berpadah lah. Ada tadinya berkisah niatnya anak mandi berkah, mulai ujung rambut pian sampai ke betis anak mandi berkah pian. Bapak mana orangnya ujar siden. Orangnya sudah boleh belum boleh kesini ada hapon. Amun kayak itu ujar siden, inya tuh berhak semuanya mewaris ilmu kok. Cari izin inya cari suruh bawa kesini. Ulun pak kenapa kada mewaris ilmu pian tah? Ujar siden. Panting cariakan lo kesini suruh inya. Diambili oleh anak murid itu diambili. Tadepat sudah ikam disuruh oleh guru ke rumah. Ada di padirakan. Aku naik tua sampai ke rumah. Ujar tuan guru tadi sampai ke rumah dipanggil. Tadi ada memberi kabar anak muridku bahwasanya ikam ada memandang aku oleh ikam berkisah anak niatnya mabi berkah mulai ujung rambut sampai ke betis tinggi ada padahal aku di rumah tuh sudah tahu niat ikam nangkai itu sudah tahu aku. Jadi pas aku keluar pada rumah ini aku tahu ikam sudah di muka rumah tapi aku berpiragah tadi tahu jadi muha aku ini kupalingakan kamu ikam supaya ikam kau memandang beretaan ada mulai higa ada langsung muha aku ikam pandang aku tahu aja sih deh. Nah jadi kayak ini niat ikam anak mandi berkah anu aku mulai ujung rambut sampai ke betis ikam berhak semuanya mewaris ilmuku karena aku beretan anu aku kuserahkan anu ikam lalu ikam wayah ini mulai hari ini juga ikam kutugasakan mengganti dia aku anak makhluk aja lagi. Padahal sabigi huruf kada bisa belajar anu tuan guru tadi teh. Ayo. Nah kayak apa menyerahkan ilmu dengan kata-kata mulai hari ini ikam kutugasakan mengganti diaku melajari buat semua anak muridku mulai hari ini juga aku anak makhluk ikam hajar lagi melajari sudah pasalin ilmu beritaan. Ayo orang bahari wah ini kada ada lagi ilmu nak itu kenapa matinya kada ada karena adabnya kurang bahkan adabnya kada ada. Ayo orang bahari adab itu nang lebih utama. Orang bahari itu sakalinya apa menggantikan perguruan dasar mencari cek membaca kitab lancarnya padahal apa membaca kitab itu ada biasa tapi ada izin guru. Ayo berhak menerimanya itu tuh pada gampang-gampang dirinya ada guru weling itu pada gampang-gampang niatnya mampi berkah dapat sudah beritaan ngalih kada tapi itu harus menerima nang dinasihati. Ini masalah nang ilmu itu anu katuka asa bujur aja nasihatnya terima jangan kada diterima itu tuh
Nabi aja menerima anu para sahabat di anu usul-usulan diterima sidin. Ayo, padahal amunnya kadebe musyawarah jadi kan juga karena sidin yang paling alim sudah. Ayo, tapi sidin hendak minta pendapat atau musyawarah gitu toh. Dan sepantasnya dia merendahkan diri kepada gurunya. Jangan merasa pindah sombong terhadap guru. Jangan pindah merasa harap pada guru. Nah, jangan pindah merasa pintar pada guru. Macam-macam ay. Inya nama membaca kitab ini kadang-kadang gurunya memang salah membaca juga khilaf nih tetap. Kadang-kadang salah membaca barisnya kah, mau salah nih tetap. Nyaman lah yang dihadiri orang puluhan, 20-an, 30-an ini asa gugup juga. Jadi nang bacaannya kambing tak aja kumbang. Nah, ya kan kan. Tapi itu dimaklumi aja, tahu aja sudah. Oh, di guru ini salah baca sidin barangkali gugupang sidin banyak orangnya nih. Nah, dimaklumi aja nih tetap. Nah, nang mana nang bujur terima, nang mana salah jangan diterima nih tetap. Atau takunakan kurang biasa nih tetap. Nah, kurang bahari tuh orang bahari ini kisah kenyataan bagi orang menuntut ilmu nih tetap. Orangnya pintar luar biasa. Amun membaca kitab ayo ditakune cucut jawabannya. Cucut jawabannya. Sakalinya apa? Pas waktu guru membaca kitab dijelasakan oleh paguruan, lalu di dalam hati nih, bah guru lain nih membaca kitab penjelasannya kurang mantap nah. Masih banyak lagi penjelasan nih yang kurang. Amun aku menjelaskan tentang masalah ini, aku lebih luas lagi menjelaskan pada paguruan. Nah, sekalinya boleh pada rumah paguruan, nang mana hafalan hilang beritaan. Ayo, hadis tuh hilang beritaan. Nah, napa ini salah napa aku ini? Masalah makanan, iya kada makanan haram. Masalah mengoyai di orang, iya kada ada. Napa aku nih? Tak ungut mikirakan mah hafalan yang hadis berapa ribu itu hilang beritaan. Ayo kada apa lagi tak pangsar memiliki kada mau apa rawi marawinya an kada mau ingat lagi. Wah nih tak uling kepala ngapa salah aku sekali minta pendapat anu pak guruan bakisah guru kenapa ulun guru menuntut ilmu pindah pembebel ini masalah hafalan ulun kan tapi hafal lagi. Nang mana belajar anu pian hafalan hilang guru kayak apa guru? Ujar pak guruan, gurunya tahu juga kasar sekalinya. Ikam tuh salahnya bukan di makanan. Ikam tuh salahnya bukan menyambeti di orang. Tapi ikam salahnya pas waktu aku membaca kitab, ujar sidin menjelaskan, lalu ikam ada timbul di dalam hati. Cakainya aku membacakan kitab nah kayak ini guru menjelaskan kayak ini maka aku lebih luas lagi menjelaskan lebih rinci lagi menjelaskan daripada guru. Ada kalau ikam di dalam hati nah kayak itu itu sebabnya ikam nah kayak itu sakalinya apa ujar paguran ikam ayo ikam kuma apakan aja sudah ayo aku ridha ikhlas nah apa ikam sampai nah kayak itu iba turun pada rumah sakalinya nah hafalan timbulan pulang, ayo, kurang bahari. Makanya kalau orang menuntut ilmu, yang lebih utamanya akhlak dijaga nih tetap. Beretaan tuan guru, beretaan guru-guru itu tuh kada hendak anak minta hormati kada ada. Kada ada anak minta mulia akan tuh kada ada. Tapi ini tugas murid supaya mantaati peraturan bagi orang yang menuntut ilmu. Malah tentang masalah adab. Allah menyuruh kayak apa? Amun paguruan kan ada menyuruh muliakan aku, muliakan kada ada. Rasulullah menyuruh muliakan paguruan ujar Rasulullah. Taati napa nang diucapkan oleh paguruan. Tarima nasihat napa nang disampaikan oleh paguruan.
Rasulullah menyuruh, agama menyuruh, tapi aku nang tukang pelajari kan jadi menyuruh dia bisa mencium lah ikan biar mencium ku ampihin jadi anak murid kada ada ternyata ikan biar mencium kan ada beberkah ilmu kada ada ternyata. Tapi ini menyuruh tentang masalah ilmu tasawuf supaya kayak apa adabnya anu paguruan. Bila orang tuh beradab hasilnya bagus. Nah, di majlis taklim kada ada belajar tentang kayak ini. Jadi untung orang belajar kitab ta'lim ini untung di pelajaran pesantren ini. Asal orang memakai aja, insya Allah bagus akhlaknya. Asal dipakai aja. Asal hakun dipakai nih memakai kamunya hakun, tapi pada hakun dia sama orang kada manungtap dia. Mesti pikir tamat nih 20 biji kita pikir tapi kada dipakai. Masalah fikih tentang masalah haram, wajib, sunat, makruh, ayo 10 biji tamat kita fikih umpamanya guna-guna yang pernah kayak Quran itu tapi kada memakai. Tentang masalah hukum syariat, ini haram hukumnya, kenapa masih aja digawe? Belum mamai kada majelis sakang benar ay. Maksud tersinggung nah. Inya tersinggung, inya tagawi benar ay. Cuma orang akan ditagawi sedikit kada dia tersinggung orang. Lakon orang tuh nah. Orang tuh ada luka. Dibubuhi lan banyak uyah padih kada kah? Padih kada kah luka kah? Padih. Bila orang tuh ada salah dinasihati. Nah, menibaknya aku ya. Tapi aku ayo menerima aja nah. Beresak nih tetap. Tapi aku orang kada luka, nang bagus mulus saja bubuhin banyak uyah padih kada kah? Kada. Berarti bila orang kada manggawe pandai tentang masalah haram berarti ada kesinggung nih tetap. Tapi bila nya tagawe kesinggung ampinya. Kenapa? Peribahasanya bila nya ada luka dibubuhi lan banyak uyah padih. Tapi orang kada ada luka dibubuhi lan banyak uyah kada padih gitu ta. Nah di sini nih, ada kan merasa padih nih. Pilihnya ada merasa padih diobati, dibebat bila ada lukanya. Hanya dibubuhi banyak uyah tak kurang juga kalau ta. Artinya bilanya ada tagawe bisa sadangan nih ya. Ampe bagamatan nih tata bilanya kada kawa langsung bagamatan. Berapa kali sudah nih nang disuruh nih racak beneran aku nih dalam seminggu ini sudah racak bener melihat rumah ya kan dia selalu ada mau ampih juga anak kayak apa lagi mana si hati ini nih kulihat buat aku nah orangnya tuh kan bikin buat atas dewe unda lihat nih buhennya nih unda lihat sepali tidak masih ada tidak ada bah-bah rambut dibuangi ampehi ayo pang dibuangi menerima kadang-kadang nasihat nih sudah dibuangi pakai apa natur kan apa penghirang tuh betambah kandel nih tuh namanya tuh penampalan ini tuh maginnya ada resep banyak gunting gundul aja udah bilnya kada kawa dibuangi gundul bila kada kawa dibuangi gundul aja bilnya kada kawa gunting aja itu tuh jangan ditambahi lawan nang penghirang jangan menambahi mengandali rambut warna itu tuh ada aja pas lalu apakah di muka rumah sih kalau nyur apakah perikanan situ tak emak jangan udah itu masih aja nih habang nih dibuangnya ada kah nih sampai dibuangnya ada masih habang nah kayak ayam jago gitu habangnya dah dibuangnya ada kah malam hari ini nah mau kontrol kan sama Prabu Dudi nih biar nak masuk ke kaca pun kupiah guntingnya sampai sebutingnya nah ya soal aku mah menggundulnya bang Aleh kenapa lagi dibaiki inya pak guruan itu hendak supaya membagusakan tingkah laku bagi orang nang hakun takkan dirinya kada alih kada
Ini kita kewajiban kita dituntut oleh Tuhan kita. Hei, si ikam menyampaikan lah ada anak murid ini sudah. Bapak dididik lah menyampaikan kada. Nah, engkau ini uji Tuhan ya. Iya amin ya. Di situ sangkutnya kayaknya. Umatnya itu dia habang rambut, kayak burung, kumbang silau. Padahal orang menuntutnya ya. Kalau disuruh kalau mau buangi oleh gurunya aja, gurunya meretakan aja kalau aja pulang sikumnya namanya hobi. Nah, nya kadang mau anak murid dihantam orang pasti gurunya itu tuh disinggung orang kadang mau anak murid pasti gurunya dahulu lah. Dilajari kalau ini masalah kayak itu ya. Tapi ini sudah dilajari, sudah dinasihati, sudah disuruh. Nah, apalagi masih kakak-kakak. Ujar Imam Ghazali, ayo turuti tarima nasihat itu tuh ujar Imam Ghazali. Nah, ini baik kakak-kakak menyuruh membuang ini tuh nah, jawab masing-masing aja nah. Baik kakak-kakak. Nah, bilanya baik tarima. Kalau kan nama nyuruh, berpirang beritaan sini, berpirang. Tuh baik karena kamu nyuruh nangka itu. Nah, kan usah digawe. Bila nak jenggot saja tuh diwarnai jenggot, adakah nama jenggot naga? Lebih panjang tuh. Diwarnai sunat hukumnya tapi lawan pacar. Sunat hukumnya mewarnai jenggot lawan pacar. Nah, ya itu nah. Guru pamangkin tuh lah, dia namanya berjenggot panjang sih, dia sakacakan panjangnya dipacari sigit, wah pilih bang itu sunat hukumnya. Ini ada kenapa jenggot dipirami orang rambutnya jenggot kata begitu. Nah, kalau disunah lagi nih, tahu ya aku anu sunah ya, mah sunah dulu jadi nah, iya pulang kan. Dan mencari pahala dan kemuliaan dengan melayani guru. Orang bahari kemuliaan itu diserahkan kepada paguruan. Bila orang tuh memuliakan anu paguruan pasti akan dimuliakan oleh Tuhan. Tapi bila orang tuh merendahkan anu paguruan, mahina anu paguruan, mencaci-caci anu paguruan, menyambati paguruan, pacangan dihina oleh Tuhan kayaknya. Ya. Makanya orang bahari anak mendapat kemuliaan itu melalui paguruan itu tak. Orang bahari kenapa matinya mulia? Karena memuliakan paguruan. Kalau guru sakumpul, ayo luar biasa memuliakan guru bangnya. Luar biasa memuliakan saman mulia dia. Padahal saman mulia itu memarina pangkatnya tuh, memarina itu tuh. Nah, saman mulia memuliakan pulang anak kamanakan. Anak kamanakan pang memuliakan pulang anu marina pulang. Bahkan saman mulia mengambil berkah anu guru sakumpul pulang. Berkahnya apa? Mengucup liur arwah guru sakumpul. Pas saman mulia garing anak membawa kematian, garing sikit puyuh datang arwah guru sakumpul mah ilangi zaini ulurakan pang ilat tikam diulurakan oleh guru sakumpul mah ilat bedulur aku anak nenen ilat tikam zaini ay nah amun kita nenen lampun siapa di nenen orang Tuhan nenen ada juga kan nenen bisa juga kan nenen nang berdua nih si nenen kamu ada lah kamu tak kayak berdua nih boleh lah aja laki menenen anu gini amunnya handak kan apa kada dibenyuk lagi ya dibenyui ya sesedikit amun tamakan benyu susuknya bang ya kayak apa aja kan apa aja ya manis kah hambar kah masin kah manis kah hambar kah masin kah sangger melihat bagus nih kita asal jangan berebut orang anak aja
Makanya Tuhan tuh adil ngolah dua banyak air. Supaya apa? Supaya berebut teman anak. Amunnya sabuting kena anak amunnya anak-anak gorengnya neden wah seorang anak mamanya. Kalau goreng wah susuk nih jalan anak disusuk kan. Ahiga. Ayo hasito boleh aja. Kalau yang siapa yang minta pada boleh jangan itu boleh aja nih ayo hasito. Jadi nong seikong anak lo ini ngomong jangan kamu nyesap gigi. Ayo pang mak bergantian pang kita aja jadi kulitan lagi. Abah nak nenen dia enggak ya mau mengibah. Nah ini sebutin tapi gue Tuhan tuh adil. Ini khusus aja abahnya. Makanya kenal sebelah. Ya benar ini. Kalau diulehan nih, apakah situ boleh? Ayo situ apa kah? Punya hakon namanya. Ulun katuju ya banyak. Nah, ayo situ. Makanya itu tuh. Bisa harus lagi. Ketujuh bulannya kisahnya itu. Nangka berapa keempat kali nih? Keempat bagi orang yang baru belajar ilmu pada awal langkahnya agar menjaga diri daripada mendengarkan perbedaan pendapat. Nah ini nih. Yang keempat menjaga diri daripada mendengarkan perbedaan pendapat nih. Nah orang hanya lagi belajar nih buat bebinian, buat kakak-kakak. Dijaga-jaga hanya belajar. Jangan nang tidak hendak mendengar nang tidak perbedaan pendapat kita ngalih. Uji guru seikong buli, uji seikong guru kali buli. Kayak apa nih hanya lagi belajar. Betara bang haram aja. Tapi kade aja ngapain? Guru si Amin kan haram betara bang, guru si Amin kade aja. Nah iya Amin ini. Nah. Kenapa matinya disuruh orang hanya belajar supaya menjaga dirinya supaya jangan mendengari perbedaan pendapat karena itu membuatnya nanti menjadi bingung. Nah bisa bingung juga ya kalau bisa bingung itu kan. Kalau boleh dia mau ngucap ampun bini dia. Wah ini. Ya benar nih. Memakan liur kasih ke kalau gini betok bini melatok dulunya ayonya cus dulu deh bini walti ayo amang diberkah bini aja lah ya baik nama yang bunyi nama mahir ya mak kayak pak masin nah ya ayo silakan kalau jahat asal jangan jijik aja boleh ayo. Nah ini nih ujar ulama menyebutkan sapali kada boleh mengucup ampun bini nang di bawah. Sapali ada yang menyebutkan kada boleh memakan dahak siapa aja itu dahak siapa kada boleh. Alasannya nang kada boleh bila inya merasa jijik. Tapi bila inya kada merasa jijik, ayo silakan boleh aja. Nah ini. Nah, iya amin ini. Nah, sedikit lagi lah. Ayo. Yang kelima tidak meninggalkan satu bab ilmu dua pun dan banyak lagi yang lain. Nah jadi kita belajar jangan sampai meninggalkan satu bab gitu. Nah itu diantaranya tugas bagi orang menuntut ilmu jangan sampai kada belajar, jangan sampai taliung. Nah itu salah satunya atau tugasnya. Ya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan bisa kita diampuni oleh Allah Subhanahu